Romte a lian 7. Sanggamte aw, thukham theite tunga thugen ka hi hi. Mi khat a nuntak sung teng bek thukham in ama tungah thu nei hi cih thei hi lo na hi hiam? Gentehna-in pasal nei numei khat a pasal a nuntak laiteng thukham hangin a pasal tawh ki-awhcip hi. Ahi hangin a pasal a sih leh kitenna tawh kisai thukham panin amah a kikhahkhia ahi hi. Tua ahih ciangin a pasal a nuntak lai-in midang khat a tenpih leh amah angkawmnu a suak hi. Ahi hangin a pasal a sih leh tua thukham panin amah a kikhahkhia hi a, midang khat a tenpih zongin amah angkawmnu a suak kei hi. Tua ahih ciangin sanggamte aw, misi pana thokik midang khat tawh ki-awh a, Pasian ah gah na gah theih nadingun Khrist pumpi tungtawnin note in zong thukham na sihsan uh hi. Pianngei mawhna in eite hong uk laitakin sihna ading gah i gah nadingin thukham in a khanlawhsak lunggulh mawhnate in i pumpi sungah na a sem hi. Ahi hangin tu-in ahih leh hun khat lai-a eite hong hencip pen i sihsan zo a, a kigelhsa ngeina bucinga nuntakna lui sung hi lo, kha-a nuntakna thak sungah na i sep theih nadingin tua thukham panin eite hong kikhahkhia zo hi. Tua hileh bang i gen ding hiam? Thukham pen mawhna ahi hiam? Hi zenzen lo hi. Thukham tungtawn hi kei leh mawhna bang hiam cih ka thei kei takpi ding hi. Ahangin thukham in, "Deihgawh kei in," na ci lo hileh deihgawh kici bang cihna hiam cih ka thei kei ding hi. Ahi hangin thupiakna in a piankhiatsak hun hoih mawhna in na bawhlian a, keima sungah deihgawhna namkim gahkhiasak hi. Ahangin thukham pualamah mawhna a si hi. Hun khat lai-in thukham pua-ah ka nungta hi. Ahi hangin thupiak hong tun khit ciangin mawhna nungta a, kei ka si hi. Nuntakna a tun ding thupiak tektek in a taktakin sihna a tun zawsop hi cih ka theikhia hi. Ahangin thupiak in a piankhiatsak hun hoih na bawhlian a, kei hong khemin thupiak tungtawnin kei hong sisak hi. Tua hi a, thukham siangtho a, thupiak zong siangtho in manin a hoih hi. Tua ahih leh hoih a kici pen in kei adingin sihna suak ahi hiam? Ahi peuhmah kei hi. Mawhna pen mawhna banga a kitheihtel theih nadingin a hoih tungtawnin keima sungah sihna a piangsak hi. Tua in thupiak tungtawnin mawhna pen mawhna taktak a suah takpi nading ahi hi. Thukham ahih leh khalam thu ahih lam i thei hi. Ahi hangin keimah ka khami kei a, mawhna ah sila banga hong kizuak ahi hi. Ka hih nop pen ka hih kei a, ahi hangin ka muhdah pen hih ka hih manin ka hih pen ka theitel kei hi. Ka hih nop loh pen hih ka hih leh thukham hoih hi ci-a thukimpih ka hi hi. Tua hi a, tua banga a gamtang pen keimah mah hi nawn loin ka sunga nungta mawhna ahi hi. A hoih bawl ding ka lunggulh hangin bawl thei lo ka hih manin mawhna a dim keima pianngei pumpi sungah a hoih bangmah nungta lo hi cih ka thei hi. Ahangin kei hihte a hoih ka hih nopte ahi kei hi. Hi lo hi, ka hih nop loh a siate ka hih den zaw hi. Tu-in ka hih nop lohte hih ka hih leh a hih pen kei hi nawn loin ka sunga nungta mawhna hih ahi hi. Tua ahih ciangin hih thukham in na sem ahih lam ka phawkkhia hi. A hoih ka hih nop laitakin kei tawh a omkhawm den a gilo a om na hi mawk hi. Ahangin ka mihinna laigilah Pasian thukham ka lungkimpih hi. Ahi hangin ka pumpi nate sungah thukham dang khat na sem ka mu hi. Tua thukham in ka lungsim thukham do a, kei pumpi nate sunga mawhnate sungah hong koltangsak hi. Hin gimna zen ing e, hih sihna pumpi panin kua in kei hong honkhia ding ahi hiam? I Topa Jesu Khrist tungtawnin Pasian tungah lungdamna om ta hen. Tua hi a, keimah mah ka lungsim sungah Pasian thukham sila ka hi a, ahi hangin mawhdim ka pianngei sungah mawhna thukham sila ka hi hi.